Waramutse neza se mwiza wanjye? Ndifuza ko wokwishima kuko urakunzwe cyane, kandi si urukundo rw'agahararo, ni urukundo nyakuri rudateze guhera. Uri uw'agaciro kanini mu buzima bwanje. Nta kintu na kimwe nashyira hejuru yawe, kuko uri byose nkeneye kugira ngire amahoro. Iyo nkwibutse, umutima wanje uranezereza, nkumva umunezero utagira urugero, utagira uko ungana, uko mfise umuntu mwiza nkawe, ndetse nawe nakunganya. Nifuza ko wama umwenyura, wiyumva ko uri uw'agaciro, kuko hari uwugukunda ataburyarya, agushira ku mutima umwanya wose kandi agushima uko uri kose. Ishima, unezerwe kandi wigirire icizere, kuko mu mutima wanje uri uw'agaciro. Ntuzosubirizwa kandi nzokwama ngukunda atagucika intege, mukunzi.